Промтрактор пӗрлешӳ федераци шайӗнчен хушма тӗрев илме пултарӗ. Ҫакӑн пирки Раҫҫейӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Александр Морозов пӗлтерчӗ. Вӑл Олег Николаевпа республикӑри ертсе пыракан предприятин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Промтрактор 48 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян кунта хӑватлӑ тракторсем, бульдозерсем, ял хуҫалӑх валли тӗрлӗ техника туса кӑлараҫҫӗ тата ытти заказсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Тавара ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне, ҫавӑн пекех чикӗ леш енне ӑсатаҫҫӗ. Палӑртмалла, цехсене автоматизациленӗ. Специалистсем ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чылай хатӗре кунта кӑна туса кӑлараҫҫӗ. Хӑнасене машинсен хӑватне ӗҫре кӑтартрӗҫ. Пӗрлешӳре иртнӗ канашлура Тракторсен завочӗ концернӑн аталанӑвне, инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Нумай ыйтӑва тӗплӗн тишкертӗмӗр, тивӗҫлӗ йышӑнусем турӑмӑр. Ҫитес вӑхӑтра предприятие федераци тата регион шайӗнчен хушма пулӑшу кӳме палӑртатпӑр, терӗ Александр Морозов журналистсене. Ҫавӑн пекех промышленноҫпа суту-илӳ министерстви йӗркеленӗ ҫӗнӗ конкурс пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Александр Морозов палӑртнӑ тӑрӑх, предприятин хальхи технологисене тӗп хурса ҫӗнӗ йышши тракторсем туса кӑларма майсем ҫителӗклӗ. Ҫак енӗпе министр ҫумӗ концерн ертӳҫисене тӑрӑшуллӑрах пулма сӗнчӗ. Пӗрлешӳ аталанӑвӗ республикӑшӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тракторсен завочӗ паян питӗ лайӑх мар пулсан та, анчах та питӗ вот ҫирӗп ура ҫинче тӑрса ӗҫлесе пырать. Паллах, ҫак ура ҫинче ҫирӗп тӑни малалла аталанма майсем туса парать. Ҫавӑнпа та эпир паян калаҫнӑ вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ ҫав майсене пӑхса тухрӑмӑр. Ку пӗрремӗш чӑн малтанах хальхи производствӑсена тата нумайрах усӑ курасси. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ енлӗ тракторсем тӑваҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ, паллах, ҫак СПИК контрактпа ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне тата калас пулать пирӗн ӗнтӗ экспорт еннелле, вырӑнта тӗрлӗ енлӗ продукцисене тӑвас енӗпе тата импорта хамӑр пурнӑҫран кӑларас енӗпе ӗҫлемелли майсем пур. Вот пирӗн килнӗ хӑнасем паян каласа пачӗҫ ӗнтӗ ҫав енӗпе тата нумай пулӑшусем пуласса. Ҫак япаласем аталаннӑ май пирӗн Чӑваш Республикинчи предприятисене, ҫак трактор тӑвакан завочӗнче тата ытти предприятисенче нумай пуласлӑх курӑмсем пулӗҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫлемелле кӑна. Концерн тӗп директорӗн Андрей Водопьяновӑн сӑмахӗпе патшалӑх пулӑшӑвӗ предприятие хальхи ҫӑмӑл мар лару-тӑрура йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме самай пулӑшмалла. Ҫитес вӑхӑтра пӗчӗк тата вӑтам калӑпӑшлӑ тракторсем туса кӑларассипе инвестици килӗшӗвне пурнӑҫа кӗртме пуҫлассине пӗлтерчӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.